Ok, señor Grillo. ¿Has estado en prisión? Sí. Ok, pero te inculparon, fue algo que no hiciste. Dijo, nah, sí me la gané. Ok, bueno, es una persona que ya sirvió su tiempo, ya pagó su deuda con la sociedad. Dije, perfecto. Mi querido Grillo, ¿tienes tatuajes? Dijo, ¿eso qué tiene que ver? No sé, pero todas las empresas lo preguntan. ¿Sabe manejar armas? ¿Cuáles? Todas. Algunas las fabrico. Chinga, ¿cómo? ¿Tiene usted un jabón, una liga y un segurito? ¡Ay, por su puta madre! ¿Consumes drogas? Dijo, no, nunca. Ok. Pero sí podrías conseguirla. Grillo, ¿has matado a alguien? No sé. ¿Cómo chingados no sabes? Pues no es como que me regresé a preguntarle, ¿estás bien, carnal?